Lihat mainan begitu. Bagusan kita. Nah. Bom-bom karya Pak RT. Ini ya. kreativitas anak-anak. Nah, Aku kalau ingin ini jadi penerbang. Saya juga. Saya juga. Pak, ini ganti aja nih. Ini bulu kaki apa bulu jagung? Udah jarang kuning gue. Lu anak-anak main bareng-bareng anak-anak, kumis aja gede begitu loh. Ini mah jangan kumis gedein, perawakan gedein. Iya tuh, fitness Kecil ya. banget sih small segini ya. Kecil orangnya tapi kan larinya kenceng. Orang mana nih, makanya nih ya, sering-sering bergaul nih. Jangan deket-deket lo, hati-hati diludahin. Iya lo, Ini wah. juga lu bau, biarin aja lu. Bener. Diludahin juga nggak apa-apa. Ludah Eko tuh baunya orange. Nah. Oranye apa lu ngomong nyembur kayak kobra? Gua tuh biar orange. Nih gua orange nih. Teman gua rasa moka ludahnya. Bener. Mau, mau. Lu belum pernah Mau kan? nggak? Bisa, wah. Amit-amit amat. Gua pengen makan moka diludahin. Hati-hati, hati-hati kena ludahnya rabies lu. Rabies lu. Iya. Di rumah gua nih ya. Apaan, apaan? Di rumah gua. Alah, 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 alah. Kolam bong, apaan? Mau ngomong apa lu? Ntar dulu. Ntar dulu. Ayo, ntar dulu. Ayo, ayo. Nih, di rumah gua kolam renang 3. Yang satu anget-anget kuku. Tuh. Belai. Gua datang ke rumah lu, nyokap lu lagi nyemur di kali gini. Empoknya ada, empoknya. Lalu ada Pak RT, ya lu, ya lu. Pak RT dia nih Pak RT so belagu, mentang-mentang udah keren permainan saya dihina. Ini. Kenapa? Kereta mana rodanya lu copotin? Sepatu ada rodanya. Makanya Pak RT sering-sering main ke Weh. Weh, saya kalau main gini nggak pakai sepatu, pakai lemari yang ada rodanya. Makanya Pak RT sering-sering main ke Monas. Tau nggak Monas? Monas. Pernah ke Monas? Ya, pernah. Pernah ngeliat ginian nggak? Oh, ini sepatunya nyerosot. Weh, ngatain gua doang norak. Gua sih nggak norak, dia juga. Weh. Lu coba berani Ada apa? marahin Pak RT lu. Kalau Ada nggak apa sih lu ribut-ribut? diusir dari kampung. Oh, latah. Pak RT latah. Ada apa ini ribut-ribut? Saya lagi main Pak RT dengan teman-teman saya, masa diganggu? Dibilang permainan Nah, saya ini norak. Pak RT coba liatin kotor-kotornya. Ketinggalan zaman. Katanya permainan saya ketinggalan zaman. Emang zaman mana yang ninggalin saya? Pak RT, kotor-kotorin jalan nih, lihat. Iya, kotorin jalan ini. Ini permainan tradisional yang tidak memerlukan biaya, cuman butuh kapur. Copot. Copot. Ini butuh kapur doang. Iya enggak? RT lu bener norak banget. Masa latah niru-niru ya? Kagak, kagak, enggak. Gua pernah buktiin. Mek, mek. Ajar lu. Orang tua. Ya Pak RT. Orang tua buat mainan. Latah tuh nggak apa-apa kalau kita model ya. Latah tuh wajar. Ini udah dongok gitu ya, latah. Ini saya mau jelasin. Apa ayo? Ya, kita bukannya tidak mampu beli kayak ginian. Memang tidak mampu, ya nggak? Iya. Pak RT gimana sih? Apa sih? Gimana sih? Ini permainan Blok M, tradisional. blok M, blok M. Tarik! Lihat gituan. Orang tua lagi ngomong jangan bercanda. Iya, Orang iya. Pak RT masa lihat mainan begitu. Bagusan kita. Nah. Bom-bom karya Pak RT. Ini ya. kreativitas anak-anak. Nah, Aku kalau ingin ini jadi penerbang. Saya juga. Saya juga. RT-nya kampung. RT-nya susah. RT kampung. RT nggak boleh gitu. Ini bersihin ini. Bersihin. Jangan latah dong. Saya mau jelasin. Ini kreativitas anak-anak dimulai dari waktu dia bikin ini. Nah kalau situ kan timbang terima jadi. Nah ini kan memerlukan kreativitas yang Tinggi. Iya. Itu. Kalau kamu kan timbang terima jadi beli doang. Copot. Copot belinya. Capek, RT capek. Saya nggak terima Pak RT. Masa teman-teman Saya nggak ngasih. Saya nggak mau. Kenapa? Masa teman-teman saya dihina? Kan udah bagus-bagus begini. Kecil bulat. Ayo. Ini satu kecil langsing. Tuh, lihat aja tuh. Tuh ada telurnya. Ini udah netes telurnya nih. Enggak. Kalau kamu ini kan mainannya pribadi untuk kesenangan sendiri. Nah, kalau ini rame-rame mainnya. Saya tadinya mau main sepak bola, tapi sepak bola kalah melulu ya. Nah, makanya kita main ginian. Sepakin aja apa yang ada kalau lu mau. Nah, kalau kita main ini, Iya. ini kegotong royongannya ada, gantian, disiplinnya ada. Nah, kalau ini kan Pak, ini juga olahraga hebat, Pak. Ini selain gini kita biasa Nah, ngegas. ini apa bukan olahraga? Lah ini Syukur, lah, contoh. Nggak begitu. Olahraga. Pak, olahraga juga nggak miring-miring banget, Pak. Masalah olahraga Sekali lagi, Pak. Coba. Cara mainnya bagaimana? Begini Pak nih pelan-pelan. 1, 2, 3. Te, te, te. Lah ya gitu. Oh, olahraga kan. Iya, Apa yang loncat-loncatan? Enakan ini tinggal jalan gitu. Karena loncat-loncatan jantung terpacu. Ya, ini juga ini bawa pengaruh buat kehidupan kita. Kalau macet udah nggak perlu pakai motor, pakai ginian. Pakai Iya, enak Pak RT. Kalau macet jangan pakai motor, pakai ginian. Nyeng, begitu ngerem ceger langsung tembok. Itu yang nggak Itu lu yang nggak bisa. Ya, Gua sih bisa, bisa nggak ya. apa-apa. Gua mah daripada gituan mendingan menjaga kesopanan, mendingan jalan kaki. Saya ketemu orang permisi Pak. Kalau pakai ginian permisi Pak gubrak. Tapi enggak, Ya, kita kan masih satu lingkungan kan. Iya, Ya, benar. jangan saling mencela lah kalau situ. Tapi saya tinggal di komplek, Pak. Di komplek Di komplek, sini. Pak. Tapi komplek sok banget orang komplek kebanjiran aja. Sombong. Iya, di mana-mana Nggak sekarang. didukung. Nggak didukung, nggak didukung, syukurin. Ciki ciki ciki. Oh ae oh ae oh ae. Canda. Eh, a, eh, oh, eh, a, eh, oh. Ayo. RT diajakin gojek. Ya, orang makanya jangan latah. Jangan itulah. Kalau memang Hah? Ayo. Kalau memang situ olahraganya sendiri ya sendiri, jangan sampai mencela yang begini. Baju gua nggak rapi. Rapihin dong. Ayo. Ini saya juga bisa olahraga tadi sama anak-anak habis main karet sono. Main yuk, main yuk, main yuk. Ini nih seru nih. Bisa. Seru nih. Ini juga olahraga. Olahraga apa? Modalnya cuman berapa? Cuman kesehatannya terjamin. Terjamin. Nggak usah fitness, ini loncat-loncat juga lama-lama kembung. Bener Pak RT. Ya kita bersama aja lah, namanya masih satu wilayah. Betul. Kita tidak ada perbedaan, mau situ mampu, sini nggak mampu. Kita sama aja lah, sama satu lingkungan. Tak Pak RT, Pak RT, adek saya main ginian badannya jadi gemuk. Wah. Kena biri-biri. Enggak, Pak RT bukan gitu. Kita tadi main kemari nggak boleh jalan. Nggak boleh, Kan saya lagi main ini katanya. Siapa bilang lu jangan bermanis muka lo di muka Pak RT lo. Lah mukanya dia kenapa? Mendingan dia bermuram durja. Lo sebenarnya mau ngomong apa sih? Saya cuma mau bilang dia yang ganggu saya Pak RT. Orang kita mau lewat ya. Mau lewat. Omongannya tak terduga nih anak. Kita mau lewat Pak RT, terus dia lagi main ini, nggak dikasih lewat, gimana? Ya kalau kita mintanya sopan-sopan sih bisa dong. Masa gini ngomongnya, ayo orang miskin, ayo sana sana. sana." Siapa? Bohong, bohong, Tapi bener nggak miskin? Iya kan? Gimana? Bener, makanya saya mah bukannya gitu, Pak. Ya, saya mohon maaf banget. Ini masih warga sini juga. Iya. Terus masih sama-sama usianya, cuman dia agak tuaan aja. Masih muda weh, masih muda weh. Weh orang ngumpetin kumisnya weh. Ya kalau gitu ya, kalau situ misalkan punya olahraga yang seperti ini daripada nggak seperti ini, yang mana ininya begitu. Ininya yang mana sih ini kan? Ya itu ya. Kalau Lu ngomong dong, lu ngomong dong lu. Lu ngomong apa orang belum dia? Selepet pakai ini. Lu berani sama ini? Nggak bisa. Berani. Berani Kecil tuh. gini juga, asik-asik aja gitu sih. Kemarin dikejar anjing nangis. Nih yang gedean, nih yang gedean. Apa? Enggak. Apa? Ngomong. Badan gede disuruh ngomong melintir. Janganlah, masih muda udah ribut-ribut. Ntar begitu pegang jabatan ribut lagi kan malu. Oh iya, Pak. Soalnya didikannya itu dari waktu masih muda. Nah kalau masih muda akur, Iya. terus bikin organisasi akur juga kan enak, iya enggak? Iya. Cukup saya yang ketawa. Gitu, no akur-akur aja lah. Kita kan tidak ada Ini muka perbedaan. gatel bener. Garukin aja. Iya. Ya, tidak ada perbedaan ya. Iya. Ayo, pada main aja terus. Tapi gini deh. Anjir. Enggak Pak RT. Ya. Pak RT mau ikut saya nggak Pak RT? Kemana? Biasa. Ajak tarik-tarikan, Pak. Ke Asia Afrika. Oh, saya suka lecet. Tarik-tarikan Mobil maksudnya. Mobil susah. Mobil. Iya. Emang nggak bisa jalan? Bapak gimana? Oh, kebut-kebutan. Kebut-kebutan. Ah, saya suka itu pakai yang mobil kecil. Oh, gokar. Gokar yang disentul, wes. Sentul. Apa? Jangan mau. Nggak mau. Mendingan ngikut saya aja Pak RT. Ngapain? Itu di Timika sana main prosodan. Wih. Udah gini kita bersatu aja ya. Kita Iya, iya. Ya, maaf. kita main tak umpet aja yuk. Ayo. Yuk. Tuh. Caranya nih? Kita maaf, kita maaf, minta maaf. Yuk, kita sekarang main tak umpet aja. Asik nyok main kumpet sama Pak RT. Cap cip cup ke bang kuncup nyangka kuncup jadi. Pak RT jadi. Jadi. Jaga Pak RT, jaga. Pak RT jaga. Tua gapat mana mau udah belum? Belum. Tua gapat mana mau udah belum? Belum. Tua gapat mana 7 10 udah belum? Belum. Kapan usahanya? Tua gapat tanam depan anu udah belum? Dah.